Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sesiphinda safika ke baphulaphuli. iKaizer Chiefs ke izawudlala ngaphandle kwabadlali ababini kumdlalo wabo wangecawe, apho ke bazobe beqobisana neqela leDurban City phaa eFNB Stadium 3:30 eMalanga. Abafana abadala bazawudlala ngaphandle kwa-Eden McCarthy kunye noSibongiseni Mthethwa, abathe bathola ke iyellow card ke ezininzi. Loo nto yakhokelela ekubeni abafana abadala basuspendwe ke abazibakho ke phaa ngecawe. Kodwa ke indaba ithi ke uZitha Khwinika naye ke wayesuspendiwe, ubuyile ke yena ke ngumfana omdala, uzoba khona phaa ngecawe. Asazi ke wencedisana nabani ke phaa ku-centre back, ngoba uMiguel naye umfana omdala ngathi ke usatreyina ngonetim. Mhlawumbi ke itim yambuyisele ku-starting line-up yoba khona phaa ngecawe, ngoba ke waphuma phakathi phaa xa bedlala phaa neqela leRichards Bay. Kwanyanzeleka into yokubana ke kudlale phaa uBradley Cross, adlale phaa as a centre back. Lapho ke kwamoshakala yonke into. Andiyazi into yayidlalwa phaa ngalaa mini, kodwa ke inegama layo nam andiyazi uba yintoni, kodwa ke hayi kwamoshakala kakhulu xa uCross edlala la centre back, edlala phaa no-Eden McCarthy, engaziphinde yenziwe laa nto. Lihlazo elikhulu eliya. iKaizer Chiefs phaa yayisengxakini enkulu. Asazi ke ngento yokubana ke uzobe khona na uMiguel phaa ngecawe. Ixhaphakile ke le nto apho Kaizer Chiefs soba neproblem phaa kwi-centre back, andazi kwenzeka ntoni. Una ngoku izawuya noMuguel phaa noKhwinika, ayikho enye ireserve ekhoyo ye-centre back. Usenophinda futhi alimale phaa uMuguel ngapheli ne-10 minutes aqalelwe injury yakhe. Kwawungena bani phaa ancedisane noKhwinika. Ikhona nje ingxaki phaa kuqala leKaizer Chiefs malunga nee-centre back zayo. Siselapho ke uKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke nomfana kaSibongiseni Mthethwa akazibakho kulaa midfielder, kodwa ke akho nto ingako, ngoba ke bakhona ke abazokuyisebenza laa midfield. Ubengekho ixesha elethu umfana omdala, bebekhona ke ebebeqhubeleka kakuhle phaa kwesasisu. Eyona nto ingummangaliso apha ke yinto yokubana nomqeqeshi wabafana usibizile iskwadi, and ndiqiniseka into yokubana ke ngoku akekho nomnye umntu okhalazayo into yokubana kutheni na bengekho abadlali beKaizer Chiefs kwela squad. And laa nto inceda kakhulu uHugo Broos. Laa nto le nto anayo ayipushayo ngeKaizer Chiefs iyamnceda iKaizer Chiefs ka isenze endizenzayo. And i-understand ii-players zeKaizer Chiefs wazi why zivuyisa ii-enemies zeKaizer Chiefs, ngoba le nto bayenzayo ungadlali kakuhle bavuyisa ii-enemies zeKaizer Chiefs. Kudala bethethelelwa ngabalandeli uba noko ubani nobani bekumele uba ngoku baseskwatini, noko ubani nobani bekumele uba baseskwatini, kodwa ngesizathu sokubana abaphefom ngendlela erayithi. Laa nto ivuyisa ii-enemies zeKaizer Chiefs. Eyokuqala nguHugo Broos, ngoba uHugo Broos Kaizer Chiefs uphezu kwayo, ubuphezu kwantoni kuzazi yena. Ewe siyayibona iKaizer Chiefs ayiphefom kakuhle, futhi ke ayiphefom kakuhle nyani, kodwa ayiqali ngoku le nto kaHugo Broos. Kaizer Chiefs bakuvula le season ibiphefoma kakuhle kakhulu. Bebekhona abadlali bekumele uba ke ababini nabathathu kwabachonga phaa kwiKaizer Chiefs, kodwa ke oko wayeqhubeleke sitsho ukuba akaboni mdlali ongamela iskwadi. Ayi ke ngoku baweske ngoku baye bamenza uHugo Broos wanento yokubambelela. Hayi bamenzile ngoku, ngoba nyani akho nomnye okuthi uyaphefoma angakwazi uba ayomela iKaizer Chiefs kubafana kwi-World Cup. Andiqonda ukhona phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Mna ndizibuza umbuzo, bengabadlali bona xa behleli bathi kwenzekani apha kubo? Akho nomnye umntu oyiplayer yabo okuthi ubizwe eskwatini, bathi bona kuqhubekani phaa kubo? Bathi kwenzekani Mdudu Zishabalala nebancinci, Vilakazi nebancinci? Andisathethi koPule Modi, hayi ba-out ngeyona ndlela endingayi-understand. Baninzi abantu abangazimiselanga phaa kuqela leKaizer Chiefs oongcobo. Kunzima nje phaa. Themba Zwane belimele ixesha elide, udlali akaqali kwa game kwiSundowns, banesuka ebhentshini kodwa sebuyisela eskwatini. Umfana omdala uyadlala, ukhona kubafana. Usibisi akaphefuma kakuhle umfana omdala, kodwa ubizwe phaa kubafana. Funa ukubonisa nje Ricardo Goss ubizwe kubafana. Umsebenzi wakhe asiwuboni isonga selilizwe. Baninzi baphulaphuli, ngeke sibagqibe, but babizwe phaa kubafana. Mhlawumbi iitim zabo ziphefoma kakuhle, sesizathu ke sibenza into yokubana ke uHugo Broos ababize kubafana. Lihlazo ke kuni ke bafana beKaizer Chiefs ukumele banani ke nizigocagoce nizibuze uba kwenzekani phakathi kwenu. Ngecawe ke bafana badala kukufana ukuphila kunika, ngoba kumele ngoku nibonise abantu into yokubana
nidume ngantoni ningobani niyibethele ukubhubha iDurban City nikhuphile kuyo umsindo nigqithe niye kumatch yesibini nikhuphile kumsindo ngoba fleke nohlala pha kunumber 2 number 3 bafana abadala andazi ke ngoba iSundowns nishiya ngo17 points iPirates nishiya ngo14 points ninango nisemveni kweDurban City nishiya ngo2 points and understand isityifityhifi esi but into abalekile into okubana engase ningaziwina ezi games zenoba zineke ezilandelelana so that nizohamba nohlala pha endaweni ebanzi endaweni enhle mhlawumbi ke uKaizer Junior Mutawu ngawusinda ke mfana omdala ke angabeki phansi intambo njengoba ke ebethembisa kanjalo baphulaphula ke akusoyam ndodwa nani ngake ningene nitshona into okubana niyiva njani le meko nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.